Bék sampai hana sapeue pih. Hana meukeuluwarga, ya takot berdosa. Hana, ya takot na aneuk, takot tamah dosa. Ya, salah jeuet cit. Bék keu lagée nyan tasawuf jih. Ha? Bék tingkat lagée nyan. Hana aneuk, hana keuturonan, teusoe doa teuh, teuh tengok-tengok. Larang daripada mungkar, meunyoe na keumungkaran dikeue mata tanyoe, beurangkasoe mantong larang, man cara jih. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Taajak ureuëng keupada keubaikan nyan pelan-pelan. Ha, lagée tanyoe peuseuiet rimueng cit, salah-salah ikab teuh. Hana mudah, kon lagée tabalek teulapak tangan. Tapi harus tatamong. Hanjeuet tabiarkan. Keuburukan nyan hanjeuet tabiarkan. Dosa tanyoe. Dosa teuh taduek pih dosa teuh. Nyang keu lé ureuëng jameun nyan, sipéh bajoe, simat taloe, siduek keudroe. Sama dosa nyan. Hana taseumeubeuet, hana tapeugah iéleumé keu ureuëng. Dosa. Oh, tapeugah beungéh ka keuh hana peue. Nyang penting ka lheueh tasampaikan. Kabeh nyan, nyan dub faedah geutanyoe menyendiri. Kiban keusimpulan jih mantong nyang gét, ka hana tatuoh lé cara mudeb, mungken tabeuet, mungken hana meuoh lé nyoe. Peue gét tameungon, peue gét bék tameungon. Bék bingong. Kalon keupribadian tanyoe, karena pribadi tanyoe beda-beda. Ladôm ngon gara-gara geubeurgaul seumaken le pahala. Ladôm maken le geubeurgaul maken tamah dosa. Jadi lagée ubat cit jih nyan. Urat rendah darah pun tinggi. Jadi hanjeuet saboh macam ubat. Tasawuf nyan nyang geubri ubat. Meunyoe darah tinggi, peukureueng. Itu nyang meunan cit, meunyoe tiga that tabeurgaul, tamah lé dosa, peukureueng beurgaul nyan, jeuet ubat rendah darah. Itanyoe rendah that darah meungon sidroe that. Iéleumé ka na hana tatuhông peugah pih. Ha, nyang na tameungon tong ureuëng rumoh ka, ngon keuluwarga ka. Ukeue nyan hana tasoe, hana iteupeue pih tanyoe. Nyan darah rendah nyan, jeuet ubat peutinggi bacut. Ha? Jadi, kon saboh macam cara udeb. Beda-beda keupribadian sidroe ureuëng. Nyan tanyong bak teungku hana keuh peugah. Nyan takot tayue jeuet dak ubat tinggi darah bak ureuëng nyang tinggi darah nyan. Ya salah peugah, salah jeuet ubat. Beubeutôi bak teupeugah, jih lagée bak dokto jih. Jadi kesimpulan jih peue? Hukum dengan bawaslu yang aula itu salah satu daripada keduanya di atas itlak itu mustahil. Tidak boleh tahukum gét uzlah, katanya. Gét beuramé-ramé tameungon. Hanjeuet. Na ureuëng nyang gét geumeungon ngon hana geumeungon. Ha? Na ureuëng nyang gét bék geumeungon geuhnyan deungon geumeungon. Maka bahwa sungguhnya hukum itu berbeda-beda ya dengan berbeda-beda orang, berbeda-beda individu, ha? Laén ureuëng laén ubat, laén ureuëng laén hukum. I'tidal huwal aula. Ya, nyang leubeh gét tanyoe yaitu pertengahan, sedang-sedang saja, ha. Nyang leubeh gét tanyoe bék le that beurgaul pih, bék dit that pih. I'tidal macam normal, nyang normal. Wa huwa la yanqabidu kullal inqibad fatafutuhul faedah. Bék tapeuleueh, ubé-bé peuleueh, inqibad nyan reugam. Bék tareugam, tiep-tiep reugam, maka luput akannya faedah nyang ditawakufkan di ateueh mukhalatah. Bék sampai hana sapeue pih. Hana meukeuluwarga, ia takot berdosa. Hana, ia takot na aneuk, takot tamah dosa. Salah jeuet ubat cit. Bèk keu lagèe nyan tasawuf jih. Ha? Bèk tingkat lagèe nyan. Hana aneuk, hana keuturonan teuh soe doa teuh keu tanyoe singoh. Bèk tapeugah nyoe beumban teuh takue aneuk, turun nyoe aneuk, sabab akhé jameun nyoe maksiat teungoh iwoe desya keu tanyoe. Bèk lagèe nyan. Ngon gara-gara na aneuk teuh keu na ibadat tanyoe. Nam pép-pép teuh bak keubaikan. Kana pahala teuh nam pép-pép keu gob. Ha? Na harta nyang tapeuteubiet tiep uroe keu aneuk teuh lam ibadat. Ka keuh iwoe pahala. Jadi bèk cit lagèe nyan, kon lagèe nyan cit na. Jadi, bèk takoh sama sekali dengan manusia nyoe. Iban na seumayang jamaah sidroe teuk. Ha? Payah mita ngon untuk berjamaah. Payah tamita, meuhana, na pahala 27. Igoe seumayang dua rakaat, nyoe 27. 27 rakaat baru santeuk engkau. Nyang na berjamaah. Meunan cit majlis taklim, tanyoe malem, na soe taseumeubeuet, na jamaah. Tanyoe hana malem, na tameungon ngon ureueng, na lah udeb HP, uroe nyoe pat na beuet. Mana meuteupeu di rumoh teuh. Nah, jeuet tadeungoe-deungoe. Wala yanbasitu kullal inbisat, dan bèk terlalu talepaskan cit sehingga tanyoe nah rata ureueng turi. Ha? Nyan, asai ka meurumpok ureueng beuh lam moto, beuh bak jalan, beuh geujak-jak keudroe, geujak ka boh minyeuk keudroe, ka lakèe nomor HP dia. Ha? Nyan ka boh minyeuk Honda beutôi. Hana peureulèe, hana hubungan. Kecuali ureueng nyang jeuet tadakwah di tanyoe ka beutôi. Nyoe hana peureulèe, peue peureulèe. Kon kadang-kadang teuh lôn na lumpah gampông droe. Paléng lumpah gampông ngon tanyoe, mi gampông droe hai tabili. Hana kuat. Kupeue teuh lôn. Hana, kadang-kadang. Karena biasanya, ho nyang tajak, nyoe ka lakèe nomor HP ureueng nyan, kadang tajak. Hana tajak. Kita tajak muda teuh jameun, sigoe treuk tajak, karena aneuk cucoe ureueng nyoe kadang ka meuninggai. Peue teuh nomor HP? Ha? Na lagèe nyan. Bèk lagèe nyan that cit. Hai na ureueng meurumpok mandum mita ngon. 5000 ka peunoh ngon bak FB, ya. Ka peunoh 5000 ka payah tamah nan laén. Hana payah. Nan munoe teuh mupat. Wa yanwi bil uzlah, dan berniat ianya seseorang dengan uzlah, bahwa diuzlah manusia nyoe daripada keburukannya. Tujuan uzlah geutanyoe kon bèk payah bi péng, na cit ladôm. Hai ka na uzlah gob lôn peugah nyang biasa, peugah nyang teungku nah, han bi that meungon-meungon. Bèk ada program laén keudroe teuh, bèk lé bi péng. Lagot cit. Peue cit lam até uzlah nyoe supaya bèk roh meupeubuet buet nyang hana gèt nyang bercampur ngon manusia.